Hi, how are you? สวัสดีครับ ไม่โดนเน็ตหลุดตอนที่แบบ30พอดีเลย จริงเหรอ แต่ว่า ใช่ คือเมื่อกี้ไฟตก ตอนแรกไฟตกก่อนแล้วก็มันดับขึ้นมามันเข้ามาแล้วก็มันก็ดับไปอีกครึ่งชั่วโมง พี่ก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไงดีแล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยไลน์ไปหาเรากับเพชรใช่ป่ะเขาแบบโน่นนี่นั่นไปแต่ว่าทีเนี้ยพอพี่ไฟกลับคืนมาปุ๊บก็รันสเกจ u l e เหมือนเดิมครับชีวิตก็อย่างนี้แหละคนเป็นครู หนูขอให้เน็ตหนูอย่าหลุดนะ ปกติหนูก็คือใช้เน็ต Wi-Fi หรือว่ามือถือ ใช้ Wi-Fi ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แบบพออากาศเป็นอย่างนี้แล้วมันแบบ พี่ สัญ ว่า ญาณ มือ ไม่ค่อย ถือ เสถียร ดีกว่าปะหมายถึงว่า หนูก็ว่างั้น 4-5G ใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ใช้ Wi-Fi แล้วก็พี่ก็ปิดไปหมายถึงว่าก็เป็นหมายถึงว่ามันก็แบบไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่แล้วแชร์ Hotspot ก็ไม่ค่อยนิ่งด้วย แล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยคิดว่างั้นก็ต้องเขาเรียกว่าจ่ายจากดีแท็กพี่ใช้ดีแท็กไงก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเท่าที่ควรนักนะครับ โอเค เป็นไงบ้างหนูแฮปปี้ไหมช่วงนี้ แฮปปี้ค่ะ แต่แบบว่ากังวลนิดเรื่องสอบนิดนึง เรื่องอะไรเรื่องวิชาโดโดหรือเปล่าครับอาจารย์โดโด ไม่ใช่ แต่ข้อสอบของอาจารย์ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่า โอเค พยายาม simplify แล้วก็คือเท่าที่เรียนมาแหละเมนไอเดียต้องได้นะฮะก็มีคำศัพท์ด้วย แต่ว่าก็ถ้ามันง่ายจนเกินไปมันก็อาจจะแบบแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้อยากออกข้อสอบยากแต่ว่าด้วยคอนเทนต์ที่เราสอนมันก็ต้องออกไปตามคอนเทนต์ที่เราสอนหนูเข้าใจปะสมมติว่าเราสอนก็ไม่ได้ง่ายแล้วอยู่ออกคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นยากหรอกที่สอนมาแต่ว่าพอเราสอบเนี่ยมันก็ต้องแบบแอพพลายนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือใช่ก็อาจจะแบบแต่ไม่มีทริกกี้ก็คือเน้นความเข้าใจเป็นหลักนะฮะโอเคโอ้ยหนูมีวิชาหนึ่งที่แบบว่าย ากเหรอมันเป็นวิชาปฏิบัติอะสำหรับหนูมันยากมาก วิชาอะไรวะcounseling เหรอ ใช่ค่ะซึ่งแบบยากมาก มันยากมากเลยเหรอทำไมมันต้อง สำหรับหนู เหรอ มันแบบหนูต้องเข้าใจปัญหาของคนที่ ค แบบ นก่ มา อ ป น รึก อะไรอ ษา ย่างเงี้ยเหรอใช่ ซึ่ง แบบ ปัญ ตอนแรก หา คิดว่า ก็มีแบบ ง่าย ล้านแปดนะครับ ใช่แบบว่าเขาก็แบบโอเคเขาก็เล่าแล้วเราก็ต้องแบบจับประเด็นว่าตกลงอะปัญหา มันคืออะไรเงี้ย เซต A เซต สู้ B นะฮะใช่ออนไลน์วิเคราะห์พร้อมยัง พร้อมค่ะพร้อม ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบนะตามนั้นไม่เป็นไรregister speaking นะครับก็ pronunciation ก่อนเลยสโลยาวครับ dream อยู่ว่าทำไมจริงๆแล้วคลาสเนี่ยมันเป็นคลาสที่แบบว่าเหมือน optional มากกว่าคือคลาสหลักมันจะเป็นจันทร์อังคารกับอังคารพฤหัสที่พี่เซตถูกไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นคลาสกลุ่มที่เด็กๆต้องstand by หรือ lock flow อยู่แล้วประมาณ 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่เป็นไรก็เราก็เรียนไปนะครับก็คุยกัน alright so I just want you to practice your pronunciation here 1 2 3 go Question number 1 Do you have a large family or small family? I have a small family and there are only 5 members including my dad, mom, younger sister, younger brother, and I am the oldest son of the family. Question number 2 How much time do you manage to spend with members of your family? I usually try to spend most of the time with my family, but I cannot manage time when I am out for my university. But after my return from the university, I do not make any late to share the day-long events with the family members, especially with my mom. Alright good
เป็นไงสำเนียงดีขึ้นไหม หนูว่าไม่รู้หนูไม่ได้ยินเสียงตัวเองตอนเนี้ย อ๋อโอเค แต่ว่ารู้สึกว่า ที่ห เว้นได้ดี ใช่ก็ดีขึ้นก็คือดูพัฒนาดู improve มากขึ้นนะครับ ก็ได้อยู่นะตอนนี้ก็จะอยู่ระหว่างนะครับพี่ให้สเกลง่ายๆคือ 6.5 ถึง 7 จะค่อนๆปลายๆหน่อยๆ แต่ยังไม่ถึง โอเคว่าประมาณ 6.7 ถึง โอเค 6.75 นะครับก็ลุ้นให้เขาปัดจะได้เป็น 7 พอได้เป็น 6.6 ปุ๊บมันจะอยู่ที่ 6.5 ทันไหมหมายถึงว่าแบบพอเราบอก โอเคค่ะ evaluate เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ pronunciation เนี่ยถูกเกรดออกมา 25% พี่มองว่ามันสำคัญใน speaking อยู่ดีนะครับนอกจาก content grammar accuracy vocab ซึ่ง2พาร์ทนี้พี่มั่นใจว่า Dream ทำได้เพราะว่าเราขยันหมายถึงว่าเราจดศัพท์ถูกไหมเราทำตามที่พี่ไกด์ให้หมดเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ย vocab ต้อง improve ขึ้น grammar เราก็รู้อยู่แล้ววิธีการคือ grammar ในส่วนของspeaking เนี่ยหนูต้องพยายามฟังว่าทำไมพี่พูด tense แบบนี้อย่างเช่นหลายๆครั้งเราจะฟังว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้เป็น should be able supposed to do that it could be able to do something อะไรเงี้ยพวก able มันเป็นภาษาที่เป็น formality ก็คือเป็นภาษาทางการเองนะฮะก็ปรับใช้ได้ don't worry be happy moving to next question number 3 1 2 3 go Tell me about something about your family. Well, as I said, we have got 5 family members in our family, including me. My father is a doctor and my hero. My mother is a school teacher and a loving and caring person. I love our parents very much. We love our parents very much. My younger sister is in grade 7 and she has got all the crazy and creative ideas and she shares most of her secrets with me. My younger brother is studying mathematics at a university, and he has got a passion for playing football. He dreams to become a professional football player someday, so I have my doubts about it. เว้นวรรคดีขึ้นนะฮะรู้จัก transition ถูกไหมหมายถึงว่าแบบก็คือวรรคได้เป๊ะขึ้นมันจะทำให้แบบคนฟังรู้เรื่องในสิ่งที่เราอ่านเก็ตปะพอเราวรรคแบบสมมติว่ามันวรรคผิดเนี่ยมันจะแบบว่าต้องมานั่งคิดตามว่าเฮ้ยว่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่นะฮะก็ดีขึ้นนะครับแล้วตัว for หนูก็ชัดขึ้นเนาะ for มีความเป็น American accent สูงแต่ก็ that's fine I hope that you can have better English right next one question number 4 In what way is your family important to you? Well, my family is the center of my universe. My parents did everything humanly possible to raise me up and ensure my education and well-being. Their sacrifice and contributions for my life and unparalleled เหรอคะ unparalleled unparalleled yep unparalleled แปลว่าเปรียบเทียบไม่ได้นะ uncomparable that's it okay I will always be grateful to be a member of such a happy and caring family. My family members know me better than any other person, and they will always be with me no matter what. They are the people who had always been with me and supported me every way possible. I believe that family comes first, and that's why my family is the most important aspect of my life. ดีมากพี่ขอแค่คิวเดียวนะเพราะว่าหลายๆครั้งพอเราฝึก2รอบเนี่ยปกติแล้วพอเราพูดเราจะพูดได้แค่รอบเดียวใน reality ถูกไหมครับเราไม่มีโอกาส self correction เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำเนียงดีขึ้นนะฮะถูกไหมไปเตรียมมาหรอ คิดนะไม่ได้เตรียมอะไรมากแล้วก็ฝึกปกติเหมือนเท่าที่เรียนมาเราเรียนกับพี่มา3 เดือนแล้วเนาะตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาเป็นไงบ้างรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากจริงเหรอเอาจริงๆเอาดีๆไม่มีงานพูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริงๆค่ะพูดจริงๆหลอดแล้วตั้งแต่สมมุติว่า compare ไปตอนที่เราเริ่มเรียนกันใหม่ๆตั้งแต่ January 2021เป็นไงบ้างตอนนั้น
ไกลลิบลิบ หรอ เล ยั ย งแบบยังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องใช่ไหม ไม่ได้ไม่ ไม่ได้เลยเหรอ หนู เวอ จะว่า ร์ไป ไม่ ไม่ถึงขนาด ไม่ นั้น รู้ว่าแต่สำหรับหนูรู้สึกว่าหนูพูดไม่ได้อะ หนูจะชอบทำ pair work กับใครนะ พี่ขอเช็คหน่อยพี่จำ ชื่อจอยประพิชยาค่ะ แบบพี่ใช่ไหมว่าลาลีจะจับคู่กับ2คนนี้ตลอดใช่ไหม ใช่ โอเคจอยก็โอเคใช่ไหมโอเคปะ ใช่โอเคค่ะ โอเคนะฮะแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้แบบ improve เท่าวันนี้เนาะ ใช่ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวสักสิ้นปีหนูก็ fluent ละที่เหลือก็จะเป็นแบบเน้นพาร์ทอื่นอะ speaking โอเค ถ้าหนู fluent ก็เหลือแค่ coherent ละแต่ว่ามันจะยากที่สุดในการดึง fluency งงปะหมายความว่าพอเรา fluent ปุ๊บเราก็ต้องมานั่ง detect ในเรื่องของ idea ว่ามัน logic ที่จะได้คะแนน 7.5 หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพื้นฐานคือ 6.5 ต้อง fluency มาแล้วนึกภาพไหมฮะใช่ถ้า fluent ยังไม่เกิดเนี่ย 6.5 เขายังไม่ตัดให้เลยด้วยซ้ำอาจจะลงไปเป็นแบบ 5.5 อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง speaking 5.5 ถามว่าเป็นคะแนนกองคะแนนส่วนใหญ่ของคนที่เข้าสอบซึ่งเราไม่เอาไงหมายถึงว่าสมมุติว่าเราreport โชว์มาว่า speaking 5.5 เราก็ต้องไป retake อยู่ดีเราจะไม่มีทางภูมิใจกับ 5.5 เด็ดขาดงงไหมแม้ว่าสกิลอื่นจะได้แบบ 7.5 แต่ถ้าพี่เทรนนะหมายถึงว่าหลักๆที่เทรนไม่ว่าจะเป็น IELTS score หรือว่า IELTS ทั่วไปเนี่ยคะแนนก็จะกองอยู่ที่ 6 เป็นที่ speaking นั่นหมายว่ามันจะยากให้หนู remind ไว้เลยว่าสมมุติว่าพี่บอกว่าได้ 7 ความจริงอาจจะยังไม่ถึง 7 หนูต้อง fluent จนแบบพี่ detect ว่าเฮ้ยยูแบบ 7.5 แล้วอะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปสอบหนูเพราะ1ก็คือ topic มันจะยากวันนี้เนี่ยเราคุยกัน topic ที่เราเคยคุยแต่วันจริงพอเราไปสอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ability to speak อย่างเดียวหมายความว่าเฮ้ยถ้าพูดไม่ได้ปุ๊บมันจะ drop down ในภาพออกใช่ไหมฮะ right yep that's it moving to next slide here question number 5 1 2 3 go What sorts of things do you like to do together? Frequently, we watch movies in theaters and also go for some day outs during the holidays. Actually, my dad likes a lot to go out with the family members when he is free from his professional engagements. But my mom prefers going to the cinema, and thusly, the kids are to settle in the issues. Did you get well with your family? Why? Yes, I get well with my family members. They are supportive, positive, intelligent, and caring. I would not say that we never had any disagreement, but that's usually momentary. Love is stronger among us, and that conquers. conquers yeah conquers it means achieve conquers any misunderstanding that might arise among us. In fact, I'm happy to be a part of such a wonderful family. They love me as much as I love them. เดี๋ยวไกด์ให้นิดนึงคำว่า among ตัวนี้เนี่ยหนูไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่ารวบก็ได้เพราะว่ามันจะฟังไม่ออกว่าแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หนูใช้ว่า among us ให้ใช้ทิปในการเว้นแทนเก็ตไหมเพราะฉะนั้นเราจะใช้พวกแบบ it is it is พวกนี้มากกว่าที่การมันจะมีคำบางคำที่เราไม่สามารถลิงก์พอลิงก์ไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะฟังไม่ออกเก็ตปะนะครับ so basically I just want you to see this is kind of vocabulary here for example like his professional engagement here is all about career or occupation, commitment, or even responsibility. So you can use responsibility or even commitment instead of this, just because it's kind of academic context here. And one more thing that I just want you to notice about this slide would be some kind of adjective that describe a person. So basically, it's all about supportive, positive, right? Intelligent, right? Caring, stimulated, inspiring. So what else can be? Just you just come up with lots of vocabulary in order to make sure that you can use a proper characteristic of a person. That's it. So this one would be disagreement, quarrel, right? Or fighting to each other.
Momentary it means contemporary or even temporary. It means transient is not long lasting. So basically it's all about that. All right. And wonderful family. So you can use lots of collocation here. For example, like a nice family, a warm family, a fantastic family. That's all. พอได้ไหม ค่ะ ก็ให้ลงไฮไลท์ให้มันดูเป็นแพทเทิร์นนะฮะ โอเคไม่สว่างสดใสนะครับนะ โอเค หนู ค่ะ ต้องคอมเมนต์นะถ้าเกิดว่าสไลด์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไอจะได้ไปปรับเพราะว่าพอเรา evaluate ช่วงพี่สอนเราในมหาลัยเนี่ยมันจะมี evaluate ในเรื่องของ slide presentation ด้วยใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องวอนตัวนี้หน่อยนึงเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าเด็กคอมเมนต์เรื่องสไลด์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการสอนเลยแต่ถูกคะแนนจะตกไปเก็ตปะหมายความว่าสมมตินิสิตคอมเมนต์สไลด์ดำปีอะไรสมมติ พี่ก็จะมีปัญหาและไม่หมายถึงว่าคือพี่มองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับability to teach หมายถึงว่าทักษะการสอนไม่เกี่ยวกับสไลด์ถูกไหมแต่สไลด์จะเป็นส่วนหนึ่งของ evaluation คะแนน ใช่มันก็เลยมีผลนะครับmoving to next question here right 1 2 3 go Who are you close to in your family? I am close to every single family member in my own way. However, in terms of sharing personal secrets and spending time, I am more close to my mother than my father. My younger sister considers me her best friend, and thus we have a unique relationship. Should we rely heavily on our families, or is it better to try to be independent? If being independent means living separately and not having a strong relationship with the family, I do not want such independence and freedom. We all possess unique personality and a desire to be independent, but that should not harm our family relationship. All right, I think it's good for you pause and stop, right? It's because you can stop with transition or even the word that you can stop. So I would appreciate for your progress here. All right, Thank so you. I'm going to say that I'm close to it means you can use intimate or intimacy. Do you understand that? Intimate or intimacy, it means you're close to someone else, right? Personal secret or personal confidential. Confidential would be great, but actually when it comes to talking with other people, just using the simple word first, just because it's kind of like a natural speaking. Okay, you have to speak naturally. So basically it's all about that. Spend time, spend money, spend amount of time, spend several times. So what it can be, just pick only word that naturally they are talking about, right? Unique relationship here would be, a close relationship, right? A special relationship. So you can use a different word, right? I mean, variety of vocabulary here, but try to remember what they are using in the real life. Okay, for example, like unique relationship, or even a close relationship. All right. Let's say mutual relationship or proximity relationship. This might be a little bit difficult, but I would say that you can remember the kind of word here. It would be great. Okay. Like for this word, right? Independence and freedom, right? So it's all about collocation. Meaning that the word must come together. Independent is freedom, right? And the freedom is independent. You know what I mean? Yeah. So this is kind of thing that you can remember. Lots of things that is related to speaking improvement. Yep. Okay. Okay, moving to next one, number 9, 10. 1, 2, 3, go. What is your special moment with your family? Celebrations are remarkable, particularly the celebration of any special occasions, like a birthday, the anniversary of my parents, or any special achievement by my siblings, each other, and another reason.
These events have so many special memories, and we consider those occasions as our special moments. Are people in your country generally close to their families? Most of the people prefer to be with their families and do everything for the members, but exceptions are everywhere. The people living just opposite of our apartment do not have a strong bond among the family members and always engage in quarreling with each other, which is unwanted and indecent. Indecent. All right, good. So basically, for this light question number 9, what is your special moment with your family? When it comes to talk about special moments, so it means that you need to think about any celebration or special celebration with your family members, right? Mhm. So basically, you need to come up with a good vocabulary, especially adjective here. For example, like remarkable, fantastic, impressive, right? Special. That's it. So just remember that you need to talk a little bit more about the story or even special moment with your family members. Yeah. And question number 10 is all about like, are people in your country generally close to their family? So it's different just because it's different context here. When it comes to talk about our family in Thailand or Thai people respect with the family, they set a priority that, to consider that family members are important in their life, right? In contrary, I mean, however, in a Western country, is a little bit more different perspective just because they live independently without, involving or engaging to a family members. So they might have a different reason to talk about that. To talk about family is not important much comparing to a Thai people. You know what I mean? So it's all about a stereotype or even the social setting that we are going to explain a little bit different in a variety of contexts here. All right. So for this, right, I think most people prefer to be with the families, but okay, let's say like you can see the people living in just opposite our apartment do not have a strong bond, strong connection, right? Strong relationship. So you can use whatever you want to use that come up in that time. Just because I think you can choose just only 4 simple word first, just because when it comes to speak, we have to speak spontaneously. We have to speak immediately at that time. So your brain come up with what would be. So just come up with that. Okay. Strong bond, strong relationship or things like that. So whatever can be. Yep. So for this vocabulary here, advanced vocabulary, unwanted or indecent. So you can see like if you don't know some vocabularies in that context, just look at the first one first. Unwanted, it means you don't want it. Is that right? Okay, so indecent would be the same. It means throw it away or it's not popular to do so. That's it. Next one ไปต่อไม่รอแล้วนะโย Okay. Are your friends more okay? Are your friends more like your age or different age? Why? Most of my friends are my age, and I have a few friends who are senior to me. The reason that I have friends of my age is that they were mostly my classmates initially and then became my good friends. Most of my friends are from my high school and college that naturally made them to be my age. Do you prefer one or two close friends or many friends? When I was in my early teens, I preferred many friends, but nowadays I have few friends, but they are very close to me. So I would say I prefer having few close friends than having too many
ordinary friends. All right. Ordinary friends. That's it. Okay, good. So basically for this question, are your friends mostly your age or different age? Why? So basically when it comes to talk about friends, so we can imagine or come up with the most realistic situation that we are in the same age. For example, you're studying in a college or university, so lots of your friends are in the same age. Am I correct? Okay, so to me, I got lots of a wide range of friend age, I would say, just because, okay, when it comes to talk about profession or career, I would say that I have a friends in a different ages. Let's say senior, right? The same age and younger than me. So it means that we have to talk about friends in a different way, just because when it comes to talk about senior friends, so you need to respect more than the same age of your friends. Is that right? Or even if we have different age of friend, we're gonna have a different perspective. But anyway, I think we should share to each other. That's it. So mostly my friends are my age, and I have a few friends who are senior to me. So basically they can come up with a different variety of concept to answer for speaking, right? I would say that when it comes to do writing talks, you need to choose just only one side and try to support it. Be more specific. But when it comes to talk about speaking, all right, so it means that the question require you to choose just only one or two, but you need to cover all of information here. For example, like this one, are my age, as well as a few friends who are senior or younger than me. You know what I mean? So this is kind of thing that you can develop your fluency through speaking, just because you have to have lots of information to talk about that. And I would say that the tip and strategy for speaking is that you need to cover every reason for a single question here. Okay, if they ask you to differentiate between the two, you can cover one or two or three. You know what I mean? Just speak more than what you think. It would be benefit, I guess. All right. Question number 12. Do you prefer one or two close friends or many friends? So basically, when it comes to answer for this question, I would say you need to imagine or just talking about your own experiences with friends. For example, if you have close friend, but not many, just a few friends. So just talk about that friends, right? But if you are socializing, if your personality is you're really interactive with other people, so you can say like, I prefer to have much more friends instead of just only a few close friends. Is that right? Okay, good. Yep, that's it. Next one. Do you usually see your friends during weekdays or on weekends? Why? I usually see my friends during weekends. Weekdays are busy days, and after I get back home in the evening, I prefer to stay at home with my family members. Do you prefer to stay alone or with your friends? I usually prefer to be with my friends. However, there are times when I need my personal time, and in this case, I prefer solitude rather than companies. Good. All right, for question number 13, do you usually see your friends during weekdays or on a weekend? Why? So basically the question lead you to answer for both ways of speaking. You know what I mean? For example, like you always see your friend in a weekday if just because you are a student, you have to study with them, right? And then you can see your friend if you make any appointment to go somewhere else. You know what I mean? So basically, when it comes to speaking, I would say that you need to come up with two responses in each question all the time. It would be more fluent for you develop your fluency here.
For example, here, I usually see my friends during weekend, weekdays, right? Weekend, as well as weekdays. And a busy day after I get back home in the evening, I prefer to stay at home with my family members, but actually I prefer to going out with friends. That's it. Okay, so do you prefer to stay alone or with your friends? So basically you can come up with the first one first if you think that you have a privacy zone, or even you are really introvert personality, you don't have to talk with much friends, I guess, with many friends, things like that. And anyway, when it comes to talk about friends, try to make it positive first. It means that I would suggest that try to think about what they are doing at that time. It doesn't mean that you have to tell everything about you. It's just kind of a personal thing, right? Try to come up with other people that they spend time interacting with their friends, and that's it. Okay, so you don't have to imagine that the realistic way to speak is your responses here, but you can come up with other perspective. Let's say if you have a friend who really interactive with other people, so it means that you can pick up such a situation to involve with you. For example, I'm kind of a person who interactive with other people, even the reality is not, but you have to say like that. This is kind of a tip and strategy for develop your fluency here. Do you understand? Yes or no? Yes, yes. Moving to next one, please. The last time you saw your friends, what did you do together? Oh, นานมาก Well, we played badminton together and had our dinner at a nearby restaurant. That is the last thing I can recall doing with my friends, and that was about a week ago. In what ways are your friends important to you? I share my common interests with my friends, and that makes us having present activities and conversations together. They are quite helpful and supportive to me in times of desperate time. I can share almost anything with them, and that makes them special to me. Having good friends is like being blessed, and that's why they are very important to me. Good. So for this question, right, the last time you saw your friends, or even any kind of activity that you spend with your friends, right? So basically, you need to think about the previous activity or the recent activity that you spent time with your friend. What did you do? Or what was you doing with your friends? And that's it. All right. We play badminton. This is a kind of sport, right? If you prefer to go to somewhere that everyone can combine together, for example, like fitness center or library, or spending time reading, talking, or things like that. So just come up with this scenario, or even situation that related to the real life, right? And for example, like if you like eating out at a restaurant, right? But right now we can see like we have to come up with the reality. For example, like during this time, it's all about COVID-19, so everyone have to stay home. So basically, I just spend time talking over phone, or even chatting in a messenger or social platform would be advantage. And try to get involved with friends as much as possible, right? So things like that. And in what ways are your friends important to you? This one is very important because you can create a problem first, and then you just discuss with your friends and how to deal with that, how your friend give any advice or suggestion to you, things like that, all right? Like for this one, so you can see lots of vocabulary that you can come up with your speaking as well. For example, like pleasant activities, right? Helpful, supportive. Separate time, it means suffer. You know what I mean? Suffer. If you have a suffer or you're struggling with something, right? So you can say separate time or difficult time, that's it. Blessing, it means happiness, euphoria,
things like that. Come up with variety of vocabulary would be advantage for your speaking. All right, moving to next slide here, please. What do you prefer? Going out with your friends or spending your spare time staying at home? That depends. Sometimes I prefer being with my friends, and sometimes I prefer staying at home with my family members. I try to maintain the balance in terms of spending time with my friends and with my family. For example, while playing any outdoor sports, I prefer going out with friends. However, I enjoy watching movies and dining out with my family members. Do you have many friends? Why not? As I have already said, I had many friends when I was in my high school, but these days I have comparatively prefer close friends. All right, good. Which one do you prefer here? What do you prefer, going out with your friends or spending your spare time staying at home? Let's say the question asks you to cover for two options, basically. Okay, so the first one is going out with friends. Imagine that if we don't have any opportunity to go out with friends, it means that you are not human. I would say like that, just because in reality, it's this kind of thing that is a kind of interactive activity that we have to spend time going out with our friends. Is that right? Or even spending time staying at home means right now we can come up with the real situation of COVID-19 and try to speaking, right? Try to speaking and try to talk with relaxation, spare time staying at home. What are you doing about that? That's it. All right, good. Like for this answer, depends. And then balance, right? While playing, enjoy watching. That's it. So the responses here cover for two sides of your speaking. Right, for this one would be have many friends, why not, blah blah blah. That's it. ยังไม่จบนะครับ Okay, moving to next slide หนูต้องอดทนนิดนึงนะเพราะสไลด์ถูกออกแบบให้เป็นสองคนแต่วันนี้คือแบบ unfortunate มากๆนะครับอ่ะ Okay, ไม่เป็นไรค่ะ What do you usually do with your friends? I enjoy playing outdoor games, watching movies in a theater, having conversations related to current political and international issues, sharing my updates and concerns, going long drive with my friends. The best part is the open conversation we can have related to almost any topic. Are friends as important to you as your family? To me, my family is more important. However, this does not make my friends less important to me. Naturally, family comes first for almost everybody, and then the friendship. I'm no exception. I'm no exception. Exception. That's good. All right. What do you usually do with your friend? The question explores the kind of activity that you can come up with your close friend or a range of different friends. For example, like if you are talking about friends that you spend time together while you're studying in university or right now or even a past time before, right? So try to come up with engaging activity that you have to spend time with your friend. For example, like reading books at the library together, or doing sport games together, or doing some leisure activities such as singing or entering into the competition together, things like that. Just come up with a range of activities and then you can improve your fluency for your speaking as well. Yep. And then question number 20, are friends as important to you as family? This is kind of question is different in terms of our social setting. I would say that if we are talking about people who live in Thailand, Bangkok city, or even Thai, right? So basically we respect a lot with our family members. We cannot deny that we respect
family members more than friends. Mhm. However, when it comes to talk about a different social setting in Western country, such as USA, right? They are quite independent personalities. It means that they don't much appreciate with Mhm. a family member much, but Mhm. they try to spend lots of time with friends just because it's all about life that they want to spend time with. So it's different, perspective here to Mhm. discuss about it. Yeah. เป็นไงบ้างมีอีกไหมเดี๋ยวขอดูกันไม่มีแล้วละเหนื่อยไหม เหรอ ไม่เหนื่อยค่ะ ประมาณ จิบ นี้นะครับ ถ้าหนูพูดเหมือนที่พี่พูดได้จะได้ประมาณ 8.0 อืม โอเคไหม โอเค 8.0 แต่ว่าอยากได้ 8.5 แต่ทำไม่ได้ได้แค่ 8.0 แต่ก็เวอร์อยู่เนาะเวอร์ไหม เวอร์สิ 8.0 เลยนะ แอบเวอร์ไม่แต่ว่าเราทำได้อยู่แล้ว Dream ก็เฮ้ยแต่ว่าหนูพัฒนาขึ้นมากหนูใกล้ๆอันนั้นแล้วอ่ะพัชราภาชื่ออะไรนะเพชรรา โอ้โห ภา โห คน ด นั้นเก่ นะ ง อัน นะ นั้นนะ คนนั้น ใช่ เก่งนะใช่ไหมเก่งอยู่ไหมก็เหมือนจะเก่งอยู่นะ sound native อยู่ใช่ ใช่ ปะ ภาษาอังกฤษเขาแบบสุด ก็ ยอด เลิศ มาก อยู่หมายถึงว่าก็แบบ ก็พร้อมอยู่ perfect อยู่อย่างเงี้ยเหรอ ไม่อยู่อะไม่พร้อมอยู่พร้อมเลยอะ แต่ว่าหลายๆคนในไซโคเก่งนะผู้ชายก็หลายคนที่เสียงแบบ proper pronunciation เยอะเหมือนกันใช่ปะหมายถึงว่าน้องๆที่เรารู้จักในเมเจอร์เราทุกคนปะ รู้จักค่ะทุกคนเลย อ๋อก็สนิทกันใช่ไหมหรือว่าหมายถึงว่าแบบคุยได้ไหม ประาณนั้นใช่คุยได้ อืม ทุกคนเลย ทุกคนเลยนะครับหนูเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดในเมเจอร์ปะเนี่ยหมายถึงว่าเกรดสูง ไม่ สุ ก ด ล้า ปะ พูดอย่างนั้น ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แบบไม่รู้ว่าเขา เราไม่ แบบ รู้เลยเหรอ rank ว่าคนอื่นได้เกรดเท่าไหร่ ไม่ถ้าเพื่อนไม่บอก อ๋อแปลกเนาะสมัยพี่อะพี่แบบเฮ้ยมึงได้เท่าไหร่เลยมันจะมีการถามตลอดนะ จริง ไม่ เหร มี อ เลยเหรอ อะ แปลกหรือว่าโควิดวะ ไม่มีใคร เกี่ยวไหม ถาม เพราะว่ามันไม่ได้เจ ไม่ อ เกี่ยว กัน แบบมันเขาแบบมันเพื่อนไม่ค่อย ไม่ ถาม เกี่ กั ยวน เหรอ แบบ ไม่หมายถึงว่า ไม่ ไม่เกี่ยวกับ อะ โควิดที่เราไม่ได้เจอเพื่อนไม่เกี่ยวเหรอ ไม่เกี่ยวค่ะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบสมัยมันก็ต้องถามเปล่าหมายถึงว่าเราอาจจะไม่รู้ของทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยก็ let's say ว่าครึ่งหนึ่งของคลาสก็จะทราบว่าใครได้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้บ้างไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยแบบโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมั้ง น่าจะไหมคะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า แต่แบบ เรา ว่า ก็ไม่ทราบใช่ไหมใช่ แต่ว่าเก่งๆเยอะน่าจะได้เกรดดีแหละคิดว่านะครับภูมิใจ นี่หนู ไหมได้เรียนมสวแฮปปี้ไหม แฮปปีมาก หนู จริ ส ง มั เห ค ร ร อ ประธานเอกด้วยพี่โดโด ไม่หมายถึงว่าหนูตั้งใจที่จะเรียนมสวเลยเหรอหรือว่าตั้งใจเรียนไซโค อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจเรียนไซโคค่ะ ตอนแรกแบบจะ อ๋อ ไป ไม่ ทางสายวิทย์ แบบวิทย์มาก เรียนอะไร ๆ อะสายวิทย์ เภสัช อ๋ออยากเรียนเภสัชก็เลยตั้งใจเรียนอ้าวแล้วทำไมหลุดมาเป็นไซโคอะ เพราะว่า คะแน คะ น แน ก็ น สู ฟิ ง สิกส์ นะไซโคอะ คะแนนฟิสิกส์มันเป็นวิชาเดียวที่หนูเรียนไม่ได้ มัน อ๋อ แบบไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยซ้ำอะใช่ อ๋อ ก็เลยแบบว่า จริง ๆ ไม่ได้ชอบวิทย์ขนาดนั้นด้วยค่ะ เรียนตามพี่อะแบบ เรี เข้าย โรงเรี นตาย ม นนั้น พี่อ๋อ เข้าโรงเรียนนั้นก็เพราะพี่เรียนแล้วแบบว่า มันน่าจะดีอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรา พอเรียน เริ่ม มั มาน ก็ เรียนไซโคเป็นไงแฮปปีไหม แฮปปีมากพี่โดโด ไม่ น หมายถึงว่าถ้าหนูไปเรียน เอ เภ อ สัชหนูจะแฮปปีมากกว่าไหมหรือว่ายั ไม่ งไงอ้าวทำไม หนูว่า อะ มันไม่ มัน ชอบ ยา อะ ก มันแบบ มันไม่รู้ว่าเรียนไปทำไมอะแบบเรีย ว่าน เค ไป มีอย่างเงี้ย ก็ คือแบบโอเคตอนเรียนแบบ เภ ม.สัช ปลาย ที่ไหน เงี้ เภ ย สัชมสวเหมือนกันเหรอก็มีเภสัชมสวนี่ใช่เปล่า ศิลปากรค่ะ แบบจะ อ๋ ยื่ อ นศิลปากร หนูยื่นที่ไหนบ้างอะยื่น ACT อย่างเดียวเปล่าหรือว่ายื่นรอบไหน รอบ 2 ค่ะ มันเป็นรอบโควตาที่แบบว่าให้ไปสอบข้อสอบของศิลปากร แต่ อ๋อ ว่าต้องใช้ อ้าว คะ แล้ว แนน มามสวนี่รอบไหน รอบ 4 รอบ 4 ก็ระบบ admission สิสเกลใหญ่ ใช่ เลยถูกไหม ใช่ หนูยื่นรอบ 3 แบบหนูติดเกษตรไป แต่ว่าแบบมันเลือกสายแล้วอะ คือเลือกจิตวิทยาอุตสาหกรรม แล้วหนูก็ไม่เคยเรียนจิตวิทยา แล้วหนูก็ แต่ ไม่ ว่า รู เรี้ ยน ว่าม แบ ส บ วดีกว่าพี่ว่าไม่จริงๆแล้วมันก็ได้ทุกที่แหละ แต่ว่าไซโคที่ดังสุดที่เป็นdual ก็จะเป็นจุฬาเนาะเด็กเก่งเข้าไป ใช่ เรียนเยอะมากเพื่อน ก็คะแนนสูงๆอะแบ น้อบ งที่ ไป พี่ นู่นหมดเลย ใช่น้องที่พี่สอน IELTS Band 7หลุดหมอก็ไปเรียนไซโคที่จุฬาหมายถึงว่า โอ้โฮ เรียน IELTS กับพี่แล้วได้ อือ Band ฮึ 7แต่หลุดไงเพราะว่ามันมีคนสูงกว่าเสมอเนาะหมายถึงว่าเขาจะ อื เข้าหมอ ม
แต่ว่าพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองเปลี่ยน track เป็นไซโคก็ได้เพราะจริงๆแล้วจุฬาก็ดังหมายถึงว่าก็คะแนนเวอร์อยู่คะแนนสูงถูกไหม สูงมาก สู มาง ก เวอร์แล้วมันเป็น dual degree ด้วยนะหมายถึงว่าเป็นออสเตรเลียควีนส์แลนด์มาจับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเก่งภาษาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนได้เลยก็คือได้2ดีกรีใช่ก็ดีนะถ้าเกิดว่าได้ดีกรีเพราะว่าถ้าเราจบมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยเราทำงานเมืองนอกยากงงไหมเราจะ battle ในเมืองไทยเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าหนูจบควีนส์แลนด์หนูก็ไปสมัครงานควีนส์แลนด์มันจะ rank ออกมาเป็นแบบเทียแบบท็อปแรงของโลกไงเก็ตป่ะมันก็จะดูแบบไฮโซนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย recommend ก็แต่ว่าน้องเขาแบบว่าเก่งมากนะแบบเรียน IELTS ได้7เนี่ยแบบพี่ว่ามันก็แบบดึงมายากแล้วเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ได้7เนี่ยจะติดหมอหมดแต่ว่าเพียงว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องคะแนนอื่นๆที่ต้องยื่นด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ก็ไม่เป็นไรหนูก็ fluency คือดีขึ้นแต่พี่รู้สึกว่า fluency แบบ perfect ขึ้นหมายถึงว่าแบบดีขึ้นมากถูกไหมใช่ไหมใช่ป่ะลองวิเคราะห์ก่อนเวลาซ้อมพูดเองรู้สึกว่าแบบ flow มันพูด ขึ้น ได้ใช่พูด ก่อนหน้านี้เนี่ยวราลีจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษโมโนโทนมากมีความไทยแท้แบบชาติกำเนิด ไม่หมายถึงว่าอันนี้ไม่นับเพราะว่าแบบเท่าที่ฟังก็พี่อาจจะเห็นลักษณะนี้เยอะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าพอเราพี่เป็นติวเตอร์เนี่ยพี่จะเจอเด็ก EP ค่อนข้างเยอะแล้วหนูเข้าใจฟีลเด็ก EP ว่ามัน fluency มันมาหมดบางคนเนี่ยอาจจะพูดคล่องกว่าคือพี่จะเป็นพูดช้าหน่อยเพราะพี่เป็นครูเนาะต้องพูดได้แบบชัดถ้อยชัดคำแต่ทีนี้เนี่ยเด็กบางคนก็จะพูด fluent กว่านั่นหมายว่าเราต้องฟังให้ทันใช่แต่ว่า fluent แบบเขาเรียกว่าไม่ใช่ fluent แบบ professional อ่ะคืออย่างพี่จะคุม accuracy grammar ด้วยถูกไหมคือพอเราพูดแล้วมันจะดูแบบเหมือนพูดวิชาการไปแต่ว่าเด็กที่ fluent เนี่ยถ้าที่เรียน IELTS เนี่ยคือเหมือนว่าทุนเดิมของเขาคือ fluency แบบคือพูดกับฝรั่งไม่มีปัญหาไฟลับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยต้องมานั่งปรับในเรื่องของไอเดียใช่นะฮะถึงคิวหนูแล้วแหละเรียนคนเดียวเหงาหงอยนะฮะพร้อมไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจะเปิด discuss เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะพี่กำลังคิดอยู่เพราะว่ามันมีเรื่อง story เยอะถ้าเกิดว่าหนูไปทำการบ้านพาร์ทนี้แต่ว่าหนูมานั่งคุยกับพี่เป็น discuss ยากๆดีกว่าไหมอยาก discuss มากกว่าใช่ไหมตัดไปเลยงั้นพี่ทำการบ้านเนาะ 3.2 มากไปเลยครับโอเคหน้านี้การบ้านจบปิดจ็อบ alright จริงๆแล้วมันเป็นสไลด์เก่าที่พี่เคยสอนให้น้องจีนใช่ไหมมันก็จะเป็นหัวมันอันนี้คือสไลด์ที่แบบว่าใช้สอนในนั้นไงใช้สอนChinese student นึกภาพไหมไม่ได้ทำใหม่มันก็จะเป็นแบบ1 2 3ไล่ไปโอเคไม่เป็นไรก็เอามาสอนเพราะยังไงหนูก็แต่ว่ายากนะสไลด์เนี่ยถ้าเราดูแล้วโอเคไหม so I'm going to ask you and you have to respond to me immediately is that okay I mean if you have to think you just say well or in my opinion to me I think as far as I know things like that right just come up with this kind of thing would be great okay good the question number 1 here what are the benefits of younger and older generations living together how about the drawbacks do you understand yes well if in the view of family the benefit that people who have different gap age live together I think is have more benefit because older people can help the younger people to pass away about like the task or some obstacles and give them some like suggestions but in the drawbacks, of course, people who have different age gap always have some different opinion in something at the time. For example, me and my mom always have different opinions about some point that I have some point that I think this is new and this is right, but she always have something that she depends on, but it is the nature that we always have some disagreement.
And I think it always have more benefit than the like obstacles or like the dark side. Mhm. I see. Good. I think the benefit of younger and older generation living together would be like it causes several benefits more than drawbacks. I would say just because a different younger generation as well as a different older generation, they can share some different perspective or different opinion. For example, like if we're going to talk about education in the previous time, so older generation might think that the teacher would be a center, right? A center or a player as an important role to teach a student, and the core base of a teaching would be lecturing in front of the class, and that's it. But now we can see like younger generation, when we are discussing about education, they're going to have a different perspective just because the student can learn by themselves. So the teacher would be facilitator, and we have to correct them in order to make sure that they got, an important information from the education. You know what I mean? And any cause of drawback would be just because a different perspective may cause some advantages among generation. For example, like we can see like if we are talking about politics, so younger generation might prefer liberality, or I mean freedom or independence, right? Things like that. But for some people or the generation, they might fix or stay with something that they wanna live out from a comfort zone, things like that. So it might cause a little bit drawback when it comes to combine to each other, right? Okay, next question for you. Which do you prefer most, support from family or support from friends? Why? Well, if I have to choose about the supportive from family or friend, I would pick my family because they are the people who like live with me and always like there with me all of my whole life, maybe almost all of my whole life. But I also prefer to have some support from my friends too because they are in my life too, especially in the university that sometimes my parents or my family members don't understand what the problem is, but my friend know and they can support me. All right. So for this question, right, I think which do you prefer most? Support from family or support from friends? So basically, I just give you a tip and strategy that you have to cover for both aspects that we are talking about, right? Support from family is all about like support from what you will require to get it. For example, like financial support, I think it is important to talk about financial statement or financial support with the family members, just because they might not have any reason not to help you at all. Is that right? Anyway, for some reason that we are going to talk, or even a support from friends, just because we are living in a different age from a family members, just because we have a father, mother, or young brother, sister, which have a wide different of ages. Is that right? And a support from friends would be like if we got hurt from something, for example, like loving relationship or things like that. Is that right? So I would say that a support from friends would be more beneficial to reconsider these kind of things. Is that right? Good. Next question: is it important to visit family members? Why? Oh, well, in my opinion, I think it is important because I think my dad and my mom maybe miss me and maybe they need me to come back. And I also think like I need to see and to visit my parents because of we have some bonds. I live at home when I leave my house to study in boarding school when I was 15, and I think it's too young
and I always need to visit them because I think about them and they also thinking about me too. And this is the important reason that I miss my mom dishes. Yes. Mhm. All Mm-hmm. right. Yep, I do agree with you just because it is important to visit family if Mm-hmm. we are far away from our family members, right? So Mm-hmm. let's say like in the reality, like lots of people are coming to a city and then they're far away from their family members if they live in different places. So I would say that visiting family members is required to those people who are working in a different city from their family members live in. Is that right? I mean, this is very important to say that just because we have to visit in order to make sure that they are strong or healthy enough to Mm-hmm. tolerate, and this is kind of thing that we can keep relationship between a member of a families for long Mm-hmm. lasting, I would say. Yep. And next question, are friends more important than family? What do you think about this? Well, I would say for me, the family is important than more important than friends because I don't have the stable relationship with friends. We just achieve from the school, and I feel like we achieve some goals together, and we done. But in family, they never lost or never far away from my life. Mhm. And then they are important than friends. But if my friends have some problems, of course I will help them too. Mhm. Mhm. All right. I would say that for this question, are friends more important than family? So when Mhm. it comes to talk about this is kind of a different thing that you can come up in your own ideas. For example, like if they start with friends, it means that they are going to set the priority of friends more important than family. If once they start with family, it would be more important than friends. You know what I mean? So for this question, is depend on a different opinions, I would say. So basically, as I mentioned earlier, that a different stereotype of social setting may have a different perspective toward friends and family. Mhm. How is Mhm. it important to talk about that? I would say that friends might, for if you are choosing that a friend is more important than family, you need to come up with a reason. For example, like to me, I think friends that I usually spend time together with is more than a family spending time together. Even I Mhm. set my family as a first priority, but the friend is living together in daily. So it means that the priority of friend might be more important than the family members if we live in Mhm. different social setting. For example, like in the US, they're gonna have a friends important than a family just because they spend lots of time Mhm. engaging with friends more than a family. Or even you Mhm. can say that just because the friends are the same age, so you can spend time with friends, boyfriend, girlfriend more than a family member, just because the difference of age might cause any misunderstanding together. You know what I mean? Mhm. Yeah, Mhm. Mhm. good. Next question for you. Are you pressured by your family to act in certain way? Uh, can you explain Is about for me? example, like you need to dress appropriately just because your friend didn't allow you to do like what you want to do, or you have Mhm. to study hard just because your family member expect you with a high expectation in your academic achievement, Ah, yeah, I or even see. things like that. So do you think it is pressure for your life that engage or involve with family members? หนูอ่านว่าเป็น peace แบบว่า peace แบบว่ายินดีก็เลยแบอ๋อบงงโอเคเข้าใจ โอเคโอเคโอเคโอ alright เคอ่าฮะ I'm passionate about well uh I would say that my family not praise or push me
about the academic. But they used to when I was a child because they need me to read the book. They need me to do the activity that my sister did. But I feel like they give up about me, about my academic result when I was just 8 years old. And after that, I tried everything by myself. I tried to improve myself by myself. And I think my parents didn't expect about that anymore when I was a child because I feel like they thought that I maybe not don't like to study. This is in the academic field, but in the another field like the behave or the like social perspective, they always aware about that very much. They really concerned about how people look at me or how could I dance in the appropriate that they always praise me in a certain way that the social always think is the good way to do. All right, good. Just because like for these questions, kind of things that we can see a different perspective from a different people. For example, like if you are female, right? You're different from men, so the pressure of the family members might have a different different action plan toward those people who have a different genders. Is that right? For example, like if we are talking about race or even nationalities, let's say for a Chinese student, they got pressure from their family members to do the study with a highest performance in academic performances. Is that right? So it means that they need to work hard, study hard, and being intelligent in order to serve the family expectation. All right. So this is kind of thing that we can see from a different social setting here. Okay. ยากไหมคุณน้อง ไม่วันนี้ ยาก พี่ เท่า พูด ไหร่ ไม่หยุดเลยอ่ะ แม่พี่จะพยายาม imitate ว่าถ้าหนูจะเอาแบบแบนแปดต้องให้ได้แบบอย่างนี้เลย คือพูดแบบเหมือนแบบพูดแบบหายใจอ่ะใช่ไหมเหมือนหายใจแล้วแบบพูดแบบโฟลว์แบบออกมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอได้ไหมหนูมั่นใจ ได้ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเค Dream ก็แฮปปี้อยู่นะฮะ มั มัน นจะ มั่น มี ใจขึ้นกับแบบพาร์ทเนี้ยปกติจำได้เลยว่าวันแรกที่พูดพาร์ทนี้แบบหนูพูดไม่ได้เท่าไหร่เลยอะแบ จ บ ริงเหรอวันไหนวะ วันแร เค ก ย ที่ พู แบ ด บ เลย ว่า เหรอวันพูดเรื่องนี้ได้เหรอ ที่ไม่ใช่พูดเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นพาร์ท3ที่แบบต้องดิสคัสกันหนูจะ อ๋ แบ อ บว่า I ง see งๆในการดิสคัส ใช่แต่ก็โจทย์มันก็ยากอยู่นะมันก็ไม่ได้ง่ายเข้าใจป่ะหมายถึงว่าแบบก็แอบแบบtricky อยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ โอเค ไม่หมายถึงว่ามันก็เวทแต่มันเป็นคำถามของ Ielts นี่แหละเดี๋ยวลองดูก่อนเอ๊ะ Oh ทำไม I'm 3.3 perfect ซ้ำอันนี้คือ 3.3 มันต้องเป็น 3.4 แล้วเนี่ย หรือว่าพี่โดโดตั้งใจแบบมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าดิสคัสก็เลยเป็นแบบพาร์ท1พาร์ท2พาร์ท3อะไรอย่างเงี้ย ไม่ยังไงไม่พิมพ์เลขผิดนะมากกว่า เดี๋ยวนะ1 3.2 อันนี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมครับ 3.4 มาครับเนี่ยก็เป็น 3.4 เอาไหม เอา พี่จะฟังเราอย่างเดียวนะพี่ถามอย่างเดียวไม่พูดละ เหนื่อย โอเค ไม่หมายถึงว่าเพราะพูดเยอะไปไหมเมื่อกี้พูดเยอะไปเนาะแบบพูดอะไรของมันเลยอะฟีลนั้นป่ะ ไม่หรอโอเคแม่พยายามจะหลอกให้หนูเพราะจริงๆแล้วมันมีคลาสวันอังคารที่พี่สอนแบบคลาสกลุ่มเนี่ยแล้วแบบพี่ต้องพูดแบบนี้อะสู้เด็กเข้าใจป่ะหมายความว่าเพราะทุกคนคือ fluent ถ้าจะมานั่งแบบช้าๆไม่ได้เข้าใจป่ะพี่ก็เลยต้องแบบว่าแทรกให้แบบว่าเขาเห็น perspective ที่ต่างอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรงั้นพี่ มันมีประโยชน์ ถาม นะพี่โดโดแบบ เหรอ การแทรก perspective มันแบบว่าเหมือนทำให้เราแบบมีไอเดีย ฉุก มากขึ้น คิด แบบใช่ก็ประมาณนั้น แต่ก็ด้วยความที่แบบคลาสมัน 4-5 คนมันก็จะได้คุยคนละข้อไงแต่เลือกข้อไม่ซ้ำกัน ใครที่เลือกก่อนเนี่ยก็คือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเลือกเนี่ยมันจะมีโอกาสซ้ำถูกไหมฮะแต่ว่าในคลาสIelts เนี่ยพี่พอสมมุติว่า A เลือกสมมุติพี่เป็นนักเรียนชื่อ A พี่เลือกข้อ1ปุ๊บที่เหลือต้องเลือกข้อที่เหลือเก็ตป่ะหรือแบบซ้ำได้แบบคนละข้อแค่นั้นนะฮะdepend All right, so are your parents strict?
I would say honesty. My parents are really strict, extremely strict, especially in the possibility about work or homework. Um, like they're trying to not they're trying like they always teach me to have the responsibility about everything I have to do and do it the best that I can that stay strict. And another thing is I have to be like they always strict about the act that I have to do to relate with the social to be appropriate person. And sometimes they are not flexible. They always like have the extremely line that I have to do. So I feel like I have in the like in some frames that I couldn't get out when I was a child. But when I grew up, I feel like my parents have wider perspective than before when I was a child. They have more flexible and especially my mom, she have more like more flexible perspective. For example, I used to talk about my graduate day is for 2 years later, but I always talk to her like, you have to come to my graduate days. And she said to me like, everything changed, Jim. You don't have to like hold it. And I'm not worried if you don't want to get in the ceremony or something like that. Good. Next question for you. Do you get along well with your family? Of course, I close I close to my family members, especially my sister, and we have the good relationship to every members in my family. I always talk to my mom, not every day, but in a week for 4 times a week, and we always talk to each other in the like. She always talk about exercise and eating, but my sister always talk to me about um, how happened today and what problem you have in the different topic that I talk to mom. And my dad, honestly, I'm not close to my dad, but I always call to him just once a week to to ask to ask him that is he okay, is he strong, and how is he going, like that. But even I don't not too close to him and not talk too much to him, but we also have the strong bond and good relationship. All right, good. And then, do you get along well with your brothers and sisters? Well, I have only sisters. I have two sisters. The oldest sister is older than me, 14 years, very old. And my second sister is older than me, 9 years. We have a wide gap of age, right? And I get along with two of them. The oldest sister, she have a son, and I love my nephews too. And the second sister, she is like, I feel like she is Taylor Swift that always shine all the time, and she not outdated. She is not outdated at all. And we always talk about the problems like politics, government, and environment, and even my problems that I don't know how to talk to someone, and I always talk to them. I really get along with my sisters. Some people who heard me talk to them, they say like, did you ever like argue or disagreement with each other, because the way you talk to them is really kind and nice, that is not realistic, but in fact I talk to them like that in daily life. Good. Do you like your family? Why not? I like my family because firstly they support me, especially in academic.
that I have to make some decisions about the academic, especially when I entered to the university. It was the first year. They don't expect me to get in or have to study in the hard way that my sister used to, and that make me feel like if I in some families that some parents always force their children to study in the field that most people feel like it is famous and it maybe have some benefit in the future. But my parents, they didn't force me to study the way that they taught. Honestly, they don't know about what is psychology or what I would work, but they try to learn. They try to ask me what I am studying. Like for example, just yesterday, my mom asked me about how counseling in psychology work, and I explained to her, and she was listening to me like kindly. That I feel like I like my family because they always listen to me and they always like respect the way that I have choose. I see. So the last question for you is that what do you do? What do you or your family like to do together? All right. Oh, well, this is an interesting question. For me, I like to have the meal with my family, but it's a long time that we didn't have 5 members in the table in dinner because firstly, my oldest sister, she now she have a son, right? And she have her own family. It's hard to put in the special occasion. And my second sister, now she is in America to study doctoral degree. And now it's have the pandemic, so it's really hard to gather all people in the family. But I think, like, I hope that one day we will have the special time to have dinner and talk to each other kindly. All right. So what do you do? Okay, it's done for it's done for this already. Good. เป็นไงบ้าง ชอบนะชอบเรื่องนี้จัง ชอบเรื่องนี้ อือหืออั อันนี้คือคำถามเพลนๆอยู่ ก็คือแบบให้ โอเค involve story หมายถึงว่าเราพูดได้ มาอีกคำถามหนึ่งได้ไหมโซโล่ให้จบเลยแล้วกันนะครับ ได้ แล้ว ค่ะได้ พี่จะได้หมายถึงว่าคอมเมนต์ทีเดียวเลยว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค นะฮะ All right so next question for you what is the best memory you have of your family doing something together Well, I would say the best memory that I used to have with my family is we have the special occasion in Chinese Festival Day in Thai called the Jin. My father is half Thai Chinese, and she always prepare for celebrate the day and recall about the ancestor. He have the chicken. He have a lot of things that have to prepare, and I like the moment that all of us joined on the table together, especially at my grandparents' house. My grandparents have a lot of daughter and sons, and like all of them together when I was a child to talk and change and do everything together. And it's very fun because I have a lot of friends with my siblings. After that, my grandparents passed away. That's my grandparents' house is very empty and very lonely because they passed away, and each family is celebrate to each other. I used to ask my dad like, you have to teach me how to cook and how to celebrate this day because I really like this day very much. I need to gather my sister and my nieces or my nephews to join to have some dinner and talk to each other, and it feel like very cozy.
Mhm. All right. So second question for you. Would you get involved in your brother-in-law or sister-in-law family problems? Mm, I would say no. I never get some problem with my in-laws, about her in-laws. Firstly, my older sister, she have her husband. At first, I feel a little bit dislike him because I feel like he got all my love. My sister have to like spend time with him, and sometimes I feel like I was forgotten. But now I can accept that. My second sisters now she have a boyfriend, and I used to talk to him when I video call with her. Uh, for me, I'm not jealous anymore because I feel like because it is her life and she needs some partner to take care of her, to love her, and she love she love him. I feel like it is acceptable. All right. So Mhm. next question for you is that sorry, what kind of housework is not appropriate for children to do? Well, I would say that the work that shouldn't have to use some dangerous equipment, for example, knife in the kitchen to help mommy cook, uh, because children couldn't control the hand, and sometimes they can control, but it have always have some accident. For I would talk about my experience. When I was a child, I used to use the knife and it cut my finger just a little bit, and it's very hurt. But children also help some another thing that escape from the knife, and they can use when they ready. They can control the muscle, the hand muscle, and can do everything that's under their control. Mhm. I see. All right. Next one would be what impact has divorce, Divorce. yeah, Um, and modern day living had on a family? Okay. What impact has divorce? Yeah. ส่งผลกระทบยังไง or modern day living had on the family อันสุดท้ายมันคือเกี่ยวอะไรกับอันแรกครับที่เราดู modern day living ก็คือคนไม่ค่อยอยากจะอยู่กับใครอะ independent อะ อ๋อ หมายถึงว่าคนไม่ค่อยแต่งงานหรือคนมีแฟนแต่ไม่ยอมแต่งงานถูกปะอืม What impact โอเคมันจะเชื่อมสองอันนี้ยังไงนะ Well the impact when talk about the impact in my opinion I think it have impact about the mental health and well-being of the partner who got divorced. For example, one of them may be desperate and grief. Is impact in the mental health for people who didn't need to marry. Is maybe not have the problem if they agree to each other to not marriage, but it's also have the problems when they don't understand each other. Like one of them need to marriage, but one of them I don't need to marriage. I don't need to have a child like that. Yeah. All right, the last question for you is that where is the best place to raise a family? Well, in my deeply opinion, I think the best way that we need to raise, like I need to raise my child. Ashita is way that far from the town and PM 2.5 and a lot of people and busy days all the time and traffic. I need to avoid the traffic light, and I need to raise my child at the local
which is simple, and they can try a lot of experience to like close to the nature, to play the soil, to like keep some flower, pick some flowers, maybe like that, because it's healthy for child to like to learn to try to use their physical as much as they can. I see มากเลย มีอีกนะยู โอเคค่ะ โอ้อันสุดท้ายแล้ว ยากเนาะยากปะ เชื่อมไอเดียยากมากค่ะพี่โอโดนหนูรู้สึกว่าแบบหนูหลุดประเด็นบ่อยมากเลยอะมันหลุดง่ายมากเลยอะ จริงเหรอ ใช่ All right, activity 3.3 here. What can make you happy? All right, in a long term or short term. So you need to consider the following things here: job satisfaction, a loving family, good health, plenty of money, strong religious beliefs. Consider following อันนี้คือแนะนำเฉยๆเนาะ ใช่ Consider following jobs. Okay. Well, I would say if I imagined me in the future, I think anything that would make me happy is about the job that I may choose and it make me feel like it fit to me, it's suitable for me. For now, I think the highest goal that I need is I need to be the psychologist or the theoretical who think or design some theory about psychology. I feel like I need to be the expert in that way. I need to be the best, like the best in the field that I interest in. And the second, I need to I need the job that I choose make a lot of money to me, because when I have money, I think many things or many stuff can be solved by the money. I think both of the following mentioned are important for every aspect, I would say. So I would say like a job satisfaction, right? To me, I'm working as an English instructor, English tutor, or I'm teaching what I really want to teach just because I'm fond of English. So this is kind of thing that I consider is all about job satisfaction, just because when I wake up in early morning and even it is tough time or tired for a long day teaching, but it's all about satisfaction. So it means that it must be the first priority that everyone have to consider with a job satisfaction, I would say. All right. And the second one is a loving family. Just imagine that if you are alone without any support from your family members, I think it might be cruel or it might be struggling for some time, just because I think, to me, I can do a job perfectly just because I have a support and encouraging support from the family members, which are my dad, my mom, my brothers, sisters, things like that. So they try to encourage and, never give up with what I'm expecting to get it. All right. The third one would be good health. I think healthy. So to be healthy comes first. Health comes first. That's it. Is that right? Just because living a life with a good health would be fantastic way to do so. I do believe that once I was a memorable experience that I poor at health, that I went to a hospital. So at that time, it was vulnerable thing. I mean, it was struggling at that time just because I felt that it was a terrible time to got a poor health. Yeah, that is the reason that I try to maintain a healthy lifestyle. I just spend at least 32 hours to do regular exercise. Not that intensive exercise, but I would say that it is kind of like consistency that I have to do so. For example, like I just showed you, right? This is kind of thing that I have to do so just because I want to live in a life with a
maintain a life with strong health if Mhm. as soon as possible. Another reason for money. So let's say that lots of people are expecting to get lots of money. But anyway, money comes from with different people, different personality, and different abilities. To me, I would say that being a teacher might not fulfill the expectation of getting lots of money much. If you decide to be a teacher, you cannot expect that you can get lots of money. Otherwise, you have to go for running any kind of business that can make money or selling a condominium, selling a product, selling cosmetic, things like that would be gain lots of money just because it's all about trending, right? But for a teacher, you need to sacrifice yourself that you have to give a knowledge, give an advice, give a right way to all of students, but it's not cost any, I mean, it doesn't mean that you can be millionaire with a profession of teaching. Yeah. So just praise for those people who become to be a teachers just because they just feel satisfied with what they are doing. So the last one would be strong religious belief. Just because during right now, do you believe in luck or do you believe in fate of life? You understand that luck or let's say like lots of people just go gambling just because they expect to get something changed for their life. This is all about religious belief. If you're very strong with religious beliefs, I do believe that you can be strong internally and externally. I mean, spiritually or even mentally, right? Things like that, because it gets involved with the body or who you are today. That's it. เวอร์ไหม เวอร์มาก เพราะฉะนั้นหนูต้องพูดได้เหมือนพี่นะโอเคป่ะ โอเค นะครับจริงๆแล้วอยากให้แบบว่าโอ้ยถ้าเกิดแต่จริงๆแล้วคลาส speaking มันก็จะเป็นทรงนี้หมดใช่พอได้ไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยพูดเยอะขนาดนี้ใช่ป่ะพี่ก็จะพยายามสอนแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า Dream เก่งขึ้นมากแล้วก็เลยคิดว่านะแต่ว่า catch every word that I was talking to you, right? So you can catch and understand everything. Good. Next question for you. What was the most important thing that your parent taught you? Well, I would say the special thing that my parents always teach me is about the responsibility about my duties. They always say that whatever you do or whatever you need to do, you need to have the responsibility about that thing, and you need to keep it consistently because every achievement cannot achieve just a miracle. Like it cannot achieve because you sacrifice just only 1 day or 2 days. You have to like manage time and do it consistently and do it with like the responsibility every day like that. That's good for you. Being a good girl is what your parent expectation, I guess, right? Just because different genders have a different expectation from parents. I would say for a business, business family, a business community, they expect that a boy should be a great leader later on, right? Just because it's all about like a family business, and that's it. For girls, I would say that you need to stay kind and behave appropriately just because life is not easy. Is that right? Yep. Yes. Good. Like that. Next one, what makes a person good friends? A friend for life, things like that. Well, I would say people who become a good friends always the first thing and the most important thing is honest or loyal. You have to loyal to your friends because of friends is like friends relationship is something that who becomes your friends always has you, and they maybe need you to keep something
and have to like act directly and honestly. The second is when friends become like have some mistakes, good friend can tell them that you did some mistake and you have to prove it. And it is like impossible that friends never like never fight to each other, because it's possible. And people who can fight with you, I think they become good friends. I think so. All right. Yeah, a good friend, a friend for life, a life mate. So, what do you think a differentiation between boyfriend and close friend? Oh my god, this หมาย so ถึงว่า long. close friend กับ boyfriend มันต่างไหม I think Yeah, I just want to know from you because I never heard about this kind of thing before, but I do believe a close friend can do everything for you, as well as boyfriend can be everything for you as well. Is that right? I don't know. It's so okay. So you're in the relationship with boyfriend, right? Okay. So can you share? No, I don't have boyfriend. Okay. So you are in relationship with close friend, right? Okay, yes. Okay. Can you share something in common that close friend should do? Normally we can have some suggestion and supportive to each other. For me, I feel like sometimes I'm hardcore when when my friends told me like I have some problems with someone, or I have some problems with some subject. I will listen to them. That I listen to them, and I feel like that thing that have problem is contact about what they need, and I always told them like do the thing that you need, like that, because I know people should do the thing that they need, even it don't like it don't make some mistake or didn't hurt anybody. And yeah, something like that. I always support my friends the way that they need to choose. And sometimes if it have some problem, they talk to me like this and it hurt me, or something that they did to me is hurt me. I try to tell them not too directly, because I know it's also hurt them too. I try to say like I feel hurt because of that like that. Just because in common, what I believe is that for both of close friend or boyfriend, girlfriend, they have a, something in common or feeling or even, chemistry in common. Okay, once you decide to consider someone to be a close friend, it means that you can engage and have the same, attitude, right? Yes. Going on together or interacting together. So for boyfriend and girlfriend, it would be like that as well. I think just because it's all about feeling, right? If we engage with someone, so we will try to get involved with them, right? Is that right? And one thing that is different is that if you got boyfriend or girlfriend, I think you try to change yourself to serve with them. But for close friend, you don't have to do anything much. Is that right? Just because we keep understanding to each other. And anyway, we expect to get boyfriend or girlfriend all the time. Once in a life, just because friends can come to me, can come to us every moment of life. Okay, but boyfriend or girlfriend, just and I expecting have at the same time. is that right? Just because right Yes. now you can see like, okay, if you start with 20, 25 or 30, it's fine to find boyfriend and girlfriend. But later than that, it might be different attitude just because the expectation to get boyfriend or girlfriend might be decreasing time by time. Is that right? So Wow. yeah, this is all about like a differentiation. What I'm thinking about that. Yeah. Next question, please. Is that what makes a person bad?
traits that irritate or confuse or harm you in general. Okay. Make a person the bad trait that irritates and confuse you. Can you explain this question, please? I mean, once you decide not to be engaged with unhealthy relationship with those friends or a friend who have a bad behavior, what are the possible characteristics of them that you prevent doing something together? Yep. Okay. Like cheating or dishonest, things like that. Okay. Okay. For close friends, I don't choose some people who have too much different perspective for me. Okay, that's it. It's not too complicated. But for boyfriends, I choose boyfriends from something that they say, like sometimes they too much show off, and they hurt me, and I always choose some people who become to be my boyfriends for the way that I can do, like would I change many things to be his girlfriend? If it would, I wouldn't like keep in touch with them. And I used to talk to a guy, and I feel like he always show up, and like he resists my brain, something like that. Like he feel like it is not important that I am good in the field of academic. They feel like I am just weak, or people who could follow the way of the social. But I really do like my academic field. I like to learn, but he thinks I just need to be like people who need the attraction to another people. But it doesn't, because I really like to study. I like to act teacher, especially the subject that I really interest in. For example, I now am studying in psychological testing. For everyone is really hard and tough, because teachers she talk for long and non-stop, and I enjoy with it. And I always ask her, like some point that I think is a gap that the state had, and I always ask her and discuss with her and answer her. But he think I need to be like the point that people in like need some extension for another people, but it doesn't, and it's really toxic. So I leave him. I see. Good. All right. So I think I do agree with those guys who prefer a girl, or those girls who act like a normal girl, just because they don't want to stress out much. Just because, okay, to me, I used to be an academic student before. I mean that I love studying. I study hard. I want to get an A in every subject. And I do so hard, things like that. But anyway, I just found out that it's not really good for a life during university. Just because university is kind of a process that we can meet up lots of guys or girls during this period of time. Just because when you finish your university study or you graduated, later on it's hard to find out any boyfriend or girlfriend in your career life. Is that right? But anyway, it's kind of easy right now, just because we can approach into the online dating. This is more easy, just because when it comes to do a relationship, I'm going to share with you that back into the previous time, we have to dating with a guy or a girl in the common places, for example, university or even the working place. Is that right? Yeah. And but then right now, time changed, and modern people can find soulmate or even mate
for relationship through the internet or dating application. So at first, I'm a kind of unbelievable in this thing. But one of my friends, they got, girlfriends or even boyfriend from that dating application. So congratulations for them. You know what I mean? Sometimes I will Yeah, try. fantastic. It's fantastic. But you have to be reminded that the opportunity to get a good guy is not Okay, common, right? So we have to evaluate or reconsider again and again. So I'm going to say that if I were you, you got a chance or any opportunity, next opportunity that you are going abroad, right? So you just come up with the days of overseas, like living there, and then find out, just because you can find a straight who honest with you, just because it's different perspective, just because when it comes to do the online dating, so for Thai guys, all right, for Thai guys, it's not that realistic. Okay, I have lots of friends encounter with that, but for a different just because Farang, they may want they interest in those people who have a commitment or strong personality. You know what I mean? They love brains more than external experience. External appearances, right? But for Thai guy, they just want a cute girls, right? Or even though like something lovely, things wonderful. So it's a different perspective. So we have a choice to choose, but it's the right time and right places. That's it. ถูกไหมประมาณนั้นปะ Yes, perfect I เนาะ think so. ก็ I แช used ร์กัน to. ไป ใช่ หนูก็ไปหาที่สวิตเซอร์แลนด์เลยจ้ะ อะไรอะยุโรปอะไรเงี้ย เพื่อนพี่เนี่ยได้แฟนฝรั่งเยอะนะครับเพราะส่วนใหญ่นะคนที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะจับฝรั่ง หมายถึงว่าจะได้ฝรั่งเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาชอบคนมีสมองถ้าเราต้องแลกด้วยการใช้สมองและความคิดแนะนำให้ไปฝั่งเวสเทิร์นโอเคไหมเพราะถ้าคนไทยก็คือต้องสวยไว้ก่อนต้องแบบ black pink ต้องแบบแบลอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แต่ว่ามันก็เป็นไปได้หมดนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเจอคนเนี่ยI think we should see the external appearances first is that right หมายถึงว่าเราต้องเจอหน้าก่อนเนี่ยไม่งั้นเราจะไม่มีทางชอบอยู่แล้วถูกป่ะหลังจากนั้นก็ค่อย develop ตามพฤติกรรมซึ่งมันก็เวทยากเพราะว่าเรายังเป็นคนดีไม่ได้ใช่ไหมหมายถึงว่าเราพยายามควบคุมให้เป็นคนดีอะยังยากในการที่จะเป็นเลยเก็ทไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงอะ หมายถึงว่าไอกำลังบอกว่าสมมติว่าเราอยากเป็นคนดีเนี่ยเรายังไม่อยากเป็นคนดีในแบบที่เราอยากเป็นเลยครับงงปะเช่นสมมติว่าให้เราเป็นคนเรียบร้อยเรายังไม่อยากเป็นคนเรียบร้อยเลยถูกไหมใช่ เก็ทไหมดังนั้นจะให้คนอื่นชอบหมายความว่าพี่กำลังจะบอกว่าจะให้คนอื่นสมมติว่าถ้ามีคนมาบอกว่าให้ยูเรียนตั้งใจเรียนจนเกินไปเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องไปหาคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเก็ทปะถูกปะright things like that เป็นการ sharing เรื่อง dating เดี๋ยวพี่ไปเปิดคอร์ส dating บ้างดีกว่า หรือหนูควรลอง ต้องไปอยู่ที่อังกฤษก่อนนะครับเพราะยังอยู่ในไทยอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย just kidding the last question for you can you think of example of a country that have different cultural values regarding the importance of family เข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมก็คือแบบตัวอย่างประเทศที่ว่าแบบให้valueของ เช่นประเทศจีน family จีนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากถูกไหมใช่ แล้วก็เป็นแนวแบบญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นก็จะเป็นรักชาติแบบ nationalism นิดนึงI see Chinese I would หนูเอา Chinese เลยนะ Okay I would say for example in Chinese people who is in Chinese even have Thai Chinese they always regarding about family members they give the importance to the family member especially parents and like grandparents and ancestor they always have the like occasion days that recall for the ancestor who had passed away
and it can show that they always have the values for the family. My family comes from like a Chinese family too, and honestly, I'm not too too much value to people who not my parents and my close relative. For long, I'm not getting with them, but uh, another of them who is not too close relative to me and have more Chinese. They always need to keep in touch with us. They always need me to get in the like group to not keep in touch, but just gather people in the same surname like that. But I'm not getting at all. alright good โอเค เป็นไงบ้าง เรียนหนักไหม ช วัน อ นี้ บชอบเรื่อง family อ่ะ หรอ เดี๋ยว family เคยพูดไปแล้วใน oral ปะเหมือนไอเคย raise ใช่ค่ะ topic นี้ไปแล้ว ใช่ ใช่ แต่ว่าอันนี้ Friends and มันจะเป็นไม่เหมือนกันนะ อันนี้คืออันนั้น oral มันจะเป็นแบบplain ตัวนี้จะเป็น content จะหนักนิดนึงถูกไหมหมายถึงว่าไม่ใช่plain topic มันจะแบบ daily นิดนึงถูกไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ discuss เบาๆ fluency ดีขึ้นนะพี่ว่าถูกไหมใช่ป่ะหรือว่าไม่ก็ได้อยู่ รู้สึกว่าดีขึ้นเหมือนกันค่ะ งั้นพี่ฝากให้เราไปทำการบ้านตัวนี้หรือว่าจะทำ record ไปเยอะๆก็ได้แต่ว่าวันนี้คุ้มมากเพราะหนูตอบทุกข้อเลยอ่ะ ใช่คุ้มจริง หนูโอเคนะคะพี่โดโดแบบไม่ต้องกลัวหนูเหนื่อยเลย เต็มที่ได้ ใช่ไหมไม่แต่มันเหนื่อยนะสอนหมายถึงว่าพอเราพูดมันเหนื่อยไม่ใช่เหรอ ตอนอ่านอะ ตอนอ่าน มันเหนื่อย อัน กว่า แร พู กๆ ด อะ เห เห ร นื่ อ อยกว่าใช่ ทำไม พูดก็ อะ คือแบบว่าพูดธรรมดาอาจจะต้องแบบโฟ โฟ กัส กัสอ๋อ ใช่โฟกัสมากกว่า เพราะว่ามันเป็น แต่ ไม่ ก็ ใช่ โอเค ไม่ใช่ ขึ้น ภา เยอะ ษา เลย ของหมายถึงว่าไม่ใช่ความคิดของเราอะเนาะมันเป็น ใช่ แต่จริงๆแล้วมันก็ดูยากๆนะหมายถึงว่าหมายถึงพี่กำลังจะบอกว่าคือมันเป็นข้อความที่คนเขาเขียนมาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาษาแบบกึ่ง essay นิดนึงคำศัพท์มันก็ไม่มีคนใช้แบบนี้ใน speaking นะ เก็ตป่ะ เนาะ มันก็จะดูแปลกๆแต่ว่าพี่อย่างที่พี่บอกก็คือพี่โฟกัส spelling ไงอย่างเช่น sacrifices ตัว es อะไรอย่างเงี้ย contributions ต้องออกเสียงให้มันชัด unparalleled the อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแหละใช่ไม่มีอะไรมากก็โอเคงั้นฝากหน้านี้นะครับ 3.2 โอเค ห ห นู รือว่าจะ อ่านดี ทำ ขึ้นไหมคะ assignment ดีขึ้นนะครับแต่ว่าอยากแอดพวกแบบสำเนียงเพิ่มคือหมายถึงว่าความ flow ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ถึง sound native อะเข้าใจ โอ ป่ะ เค เพราะว่าพี่ โอเค ต้องให้หนูอยู่ที่ 7.5 ก่อนน่ะมันถึงจะ play safe โอเค เพราะถ้าเกิดว่าพี่บอกว่า 7 หมายความว่าออกมาก็อาจจะเป็น 6.5 แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสกอร์ที่หนูโอเคแล้วก็ไม่ว่ากันเนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าอยากได้แบบแบนด์7จริงเนี่ยก็ต้องให้ติวเตอร์ยัดที่ 7.5 โอเค เพราะว่า ได้ค่ะ เนาะทุกอย่างมันไม่แน่นอน วันนี้อาจจะมั่นใจพอวันสอบอาจจะแบบมันเขาเรียกว่า unexpected นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นต้อง handle ด้วยการเผื่อไว้หน่อยหนึ่งภาพรวมก็ประมาณนี้ทำไมหนูมีปัญหาเรื่อง spelling เหรอ ไม่มีนะคะ ก็ดีขึ้นใช่แต่ว่าต้อง compare ไงพอเราเรียนคนเดียวปุ๊บพี่ก็ไม่รู้จะเอาบอกว่ายังไงเดี๋ยวประมาณว่าแบบพอหนูเรียนคนเดียวไม่คือการเรียนคนเดียวมันจะฟังจากพี่ถูกไหมแต่ทีเนี้ยสมมุติว่าหนูอย่างคลาสครั้งที่แล้วเนี่ยพอมีคน compare ปุ๊บหนูจะรู้สึกว่าหนู better than ทันทีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีจะบอกว่ายังไงเดี๋ยวมันมีน้องที่แบบ fluent เวอร์แล้วอยากให้ไปฟังอะนึกภาพไหมคือมันสมมติหนูรู้สึกว่าพี่ fluent เนี่ยให้รู้สึกว่าคนที่ fluent เนี่ย fluent กว่าเนี่ยเขาพูดกันยังไงงงปะแบบเบอร์ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยต้อง question นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่าก็ baseline ก็คือให้ฟังเสียงพี่เป็นหลักแหละเอาง่ายๆนะครับก็คือว่ามันก็ไม่มีอะไรมากมันก็คือภาษาอังกฤษมันก็ประมาณนี้แหละเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราไปฟังKid ถูกไหม Kid Speaking เนี่ยก็จะคล้ายๆที่พี่พูดแหละถูกไหมหมายถึงว่าKid เขาก็เป็น native แต่ว่าพี่ก็จะเป็น sound แบบ international หน่อยนึงถูกป่ะแต่ว่าสำเนียงหรือว่าการวรรคเนี่ยจะใกล้ๆกันเก็ตไหมเราฟัง Kid ใช่ไหม
เคสที่แบบฝรั่ง ใช่ ฝรั่ง IELTS speaking success นะใช่ คนนั้นเนี่ยเขาเป็น native มาจากแมนเชสเตอร์แต่เขาพูดช้าไงฮะเขาก็จะแบบว่าคือพอเราเทียบต่อให้แบบพูดเก่งยังไงมันก็ดูเป็น international งงป่ะเราคือ speaking มันไม่มีทางทับ native ไงเก็ตไหมประมาณใช่ว่าเป็นอย่างนั้น alright so it's enough for all of you today and ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็แฮปปี้นะครับยังไงก็ฝากทำการบ้านแค่นั้นบายบาย Okay. see you Bye bye. tomorrow นะครับ Okay.